Koktisalo naharjakha TTAADC chongbarini 2000 achukthaio yachakjakha chongbari. Total 1257 polling station o yachakjakha chongbari. Phungni simi sarik jora joto polling station o lukurok vote rwkha. Vote paimani yagulo EVM machine twlangjakha strong room o. Abo khulogwi lekhajaknai 17 April salmario. Chongbarini commission ni dagimung rwjakmani hai kheno 12 April salmario yachakjakha ADC chongbari. O salo TTAADC ni 2000 achukthaio no naharjakha chongbari. Total 2000 achukthaio 9,62,697 voters tongo, aboni bisingo chwlarok tongo 4,82,025, bwrwirok tongo 4,80,666. O salo phungni simi dibor jora dalbidal thaio no tong kwchangni bisingtwi chongbari yachakjakmani mangpili kasawi phaikha. এদিকে দাও। পূর্ণদা, এদিকে। এরকম কালার আছে, এরকম কালার আছে। না, বা করে ইচ্ছে করে দেখছি। খাওয়া দাওয়া। Phiyaba dibor wngkha hinkhe no dalbidal thaio no chongbari no twiwi kese kerong chopropmungni logi logi bum khitarjakmani koktwma kasai phaikha. Abo hai kheno lukurokni bisingo bo nukjakha dalbidal jwngjal. कर, कर, करना ही चाहिए। शाबाश। Omai khainango, andro to gumai ro boro, midi ma khainango ro. शाबाश, लगाओ। लगाओ, बाल करे। लगाओ, लगाओ। देख पुलिस बाल। लगाओ पुलिस बाल। बीएनएसएस लागू है, अभी कोई यहाँ पर इकट्ठा नहीं हो सकता। हम आपको वार्न कर रहे हैं, अभी ये जगह खाली कर दे तुरंत। এক সেকশন লয়ে দাঁড়ান আর দুসরা সেকশন বেশি বুঝে। যান না, এক সেকশন লয়ে দাঁড়ান, আরেক সেকশন পাঠান এদিকে। लाइव में है, लाइव में मैंने ले लिया, फेसबुक लाइव में ले लिया। मत जाइए सर, मत जाइए, मत जाइए सर। लाइव में पूरा त्रिपुरा देख चुका है, मत जाइए सर। आप उनको अरेस्ट कीजिए, डिटेन कीजिए, डिटेन करेंगे कि नहीं? एसपी सर ने हमको बोला था कि हमने गलत इन्फॉर्मेशन दिया था, लेकिन अभी इन्फॉर्मेशन सही है। इधर एमएलए विधायक पकड़ा गया, लेकिन एसपी एक्शन नहीं ले रहे हैं। शर्म की बात है। Kill of democracy, they are killing democracy. हमको थोड़ा देर पहले बोला था, हमको थोड़ा देर पहले बोला था। Why, why, why? मुख्यमंत्री जी देख लीजिए, this is called the naked democracy, naked democracy. All are running, all are running, and shame, shame for Tripura, shame for the police, shame for the Gomati SP, shame, shame, shame on you. You are all the murderer of democracy. Shame on you. Test rok kuno kuno rijak de. Hello. Asalni paithago chongbari paimani yagulo joto polling station ni EVM machine twlangjakha strong room o. Abo hai kheno Sipahijola ni EVM machine twlangjakha Bishalgarh headquarter bwskango. Asalo Sipahijola bwskangni chongbari no twi kok sakha DM. Sir, Sipahijola जिला में इलेक्शन क्या पीसफुल था? जी, सभी polling stations में voting successfully complete हो गया है, लेकिन कुछ कंप्लेंट्स आए हुए हैं जिसको लेकर आरओ के लेवल पे इंक्वायरी हो रही है। किसी किसी पोलिंग स्टेशंस पे पोलिंग एजेंट्स को लेकर कंप्लेंट्स आए हैं, उस पर आरओ की इंक्वायरी आ रही है। जैसा इंक्वायरी आता है, उसके अलावा voting percentage overall more than 85% 85%। More than 85% है तीनों डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स में। District council. Sir, यहाँ पर जो विश्रामगंज पुरातन DM office complex है, यहाँ पर स्ट्रांग रूम क्या चेंज किया, किस लिए सर? हाँ जी, कोई रीज़न था? इसमें आप लोगों को पता होगा कि पिछले कुछ दिनों से law and order situation बहुत ही टेंस था जामपुईजला इलाके में, तो हम लोग एंटिसिपेट कर रहे थे कि अगर वहाँ पे ही अगर स्ट्रांग रूम और काउंटिंग रहे तो there may be a law and order situation। तो इसके कारण जो है ये आरओ ने प्रपोजल दिया था शिफ्ट करने के लिए, क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स है विश्रामगंज और डीएम ऑफिस भी बगल में ही है। तो security point of view, overall law and order situation को ध्यान में रखते हुए आरओ ने प्रपोजल दिया था और state election commission के अप्रूवल के बाद यहाँ पे ही हम लोगों ने स्ट्रांग रूम और काउंटिंग हॉल का अरेंजमेंट किया है और ये कम्युनिकेट भी कर दिया गया था सभी पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव्स को। शांतिपूर्ण तरीके से समाप्त हुआ है वोट? जी, सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट। कुछ आइसोलेटेड इंसिडेंट्स हुए हैं जिसको लेकर हम लोग अभी इंक्वायरी करा रहे हैं। आरओ की तरफ से भी इंक्वायरी हो रही है और उसमें ही पुलिस का भी स्टेटमेंट वगैरह लिया जाएगा। Asalni chongbari o total 100% ni bisingo 80 tei 90% hai vote kwlaikha. Chongbari paimani yagulo tabuk lukurok nasingjak 17 April salmari. Bureau Report, Chini Khorang.